So, ma chanas mise, "Siuthad, Daniel, basan ri chèile," 's toil leam do lèine. A-rithist gun aois, "Basan ri chèile," 's toil leam do lèine. Sgoil Chàirinis. Leugh mi ma-thà, feumaidh mi spìoch mu bheir nighean aois a gnothach fhèin. Òran do sgoilearan Chàirinis, 2014, le fear Chill Ònaidh, Tormod MacIlleathain a th' anns an dithis. Tha 100 bliadhna a-nis bhon latha a theann Breatainn ris an Spàinn. Biodh cuimhne agaibhse a tha beò an-dràsta na bha air daoine san àirich. B' e fear dhiubh sin mo sheanair fhìn. Chaidh dhan nèamhaidh 's nach do thill. Tormod Ailein, fad o shìor. Cha chuir an àirde an ìde. B' eòlach e mar sibhse, a chlann, air Fèin a' Falbh san Teampall Thall. Mo mhàthair, dh'fhàgainn èiginn lom, tha ionndrainn oirre le chèile. Soraidh gràidh le nighean òg, a chuala rith 's a' dol air bhòid, gur duilich leis 's gun e na còir, a-nochd nì e seòladh. 'S tìme do Thormod dhol air bòrd, a ghleoc air suas 's a chath nar còir, is daor a choisinn e a leòn aig cabhlach a' Chèisair. Tha nighean bheag ga chlaoidh le cràdh, bho chuala a h-athair ri fon t-sàl, a Holderness sa ghrunnd a' tàmh, 's e fhèin aig crìch a rèise. Saoil sibh fhèin an fhiach bhith strì, an liuthad òige marbh nar linn, ginealaich gan gearradh sìos nar measg 's air feadh an t-saoghail. 'S e mo ghuidhe dhuibh, a chlann, gun tog sibh leasan às mo rann, gun riaghladh sìth san t-saoghal a th' ann. Sin dìleab bhuan Sgoil Chàirinis.